Кун тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ, им-ҫам та палӑртнинчен нумайрах туяннӑ. Апла пулин те ака вӑраха тӑсӑлса кайрӗ. Мӗншӗн? Пурте хамӑр ачасем, пирӗн туслӑ ҫемьере юттисем ҫук. Ҫапла калакан пин те ҫиччӗр ытла ҫемье ачасене усрава илнӗ. Уҫӑ сывлӑшра велосипедпа ярӑнма аван, анчах вӑрланипе мар. Чӑваш Ен аталанӑвне 10 миллиард ытла тенкӗ хывнӑ. Ку ҫак вӑхӑтри иртнӗ ҫулпа танлаштарсан 15% чылайрах. Республикӑн пӗрремӗш тӑватӑ уйӑхри социаллӑ тата экономика аталанӑвне тунти кунсерен ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен экономикин тӗп кӑтартӑвӗсем савӑнтараҫҫӗ. Пурте ӳснӗ. Сӑмахран, промышленность 1% ҫурӑ, ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне туса илесси 5%, строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ 77%, пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута ярасси 68% хӑпарнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам усламра 185 пин те 200 ҫын вӑй хураҫҫӗ. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсен хисепӗ икӗ хут ҫурӑ ӳснӗ. Ытти ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвасси вара 40% чакнӑ. Сӑлтавӗ те паллӑ ӗнтӗ – чарусем. Чӑваш Енрен таварсем сутасси те, вӗсене кӳрсе килесси те ҫуррине яхӑн ӳкнӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ те Чӑваш Енре пысӑкланнӑ. Ҫапах та ытти тавар тата нумайтарах хакланнӑ. Пулӑшусем илес тесен те 7% ҫурӑ ытларах тӳлемелле. Республикӑн тупӑшӗсем тӑкаксенчен чылайрах. Профицит 4 миллиард та 600 миллионпа танлашать. Ҫуркунне ҫӗр ҫинче ӗҫлекеншӗн хӗрӳ тапхӑр. Ӑшӑ та хӗвеллӗ ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курса акана вӑхӑтлӑ ирттермелле. Кӑҫал хуҫалӑхсенче тӑрӑшакансен 545 пин гектар ҫӗре ӗҫе кӗртмелле. Ҫураки ирттермелли лаптӑк пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Ҫак ыйтӑва та хускатрӗҫ влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Планпа кирлинчен 3% ытларах та хатӗрленӗ. Им-ҫам та палӑртнинчен 13% нумайрах туяннӑ. Ака вӑраха тӑсӑлса кайнин сӑлтавӗ – ҫанталӑк ӑшӑтманни. Ҫитменнине ҫумӑр та ҫукаласах тӑрать. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ку эрнере те сивӗ пулать. Вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр та ҫӑвать. Тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсем пирки каласа хӑварас пулсан, паянхи кун 106 пин гектар ҫинче акса хӑварнӑ вӗсене. Ку пӗтӗм калӑпӑша илсен те ку 53% пулать. Ну и ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла, ҫӗр йӗпе пулнипе, ҫумӑрсем ҫуса тӑнипе паянхи кун пысӑк темпа акаймӑпӑр-ха. Кунне эпир 15-20 пин гектар ҫинче те акма пултаратпӑр ҫанталӑк парсан, ну пока ҫанталӑкӗ шел пулин те кӑшт памасть. Эпир ку вӑхӑта акса пӗтерме шутланӑччӗ. Тыр-пулсӑр пуҫне ытти культурӑна та вӑхӑтлӑ акса лартмалла. Чӑваш Енре кӑҫал пӗлтӗрхинчен 22% ытларах ҫӗрулми вӑрлӑхне куҫлантарма хунӑ. Пахча ҫимӗҫ лаптӑкне те пысӑклатасшӑн. Ҫӗрулми вунултӑ районта лартма тухнӑ. Паянхи кун ҫӗр ытла гектар ҫинче лартса хӑварнӑ. Пурӗ ҫӗрулми тата пахча ҫимӗҫ пирки каласа хӑварас пулсан вӗсене пирӗн 23 пин ҫур гектар ҫинче лартса хӑвармалла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫу туса илмелли технический культурӑсем те пӗр паян 25 пин гектар ҫинче акса хӑвармалла. Вӗсене тоже 10 пин ытларах гектар ҫинче акнӑ мӗншӗсем алла пырать. Йывӑр хуть темле ҫумӑр ҫуса тӑрсан та кунта ыйтса каласшӑн ӗнтӗ хуҫалӑх ертӳҫисене, район ертӳҫисене паянхи кун хир пӗтӗм хир типессе кӗтсе тӑмалла мар, кӑшта тухма май пур. Ҫавӑнта тухса пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫанталӑкран вӑрласа ҫак хирсене акса хӑвармалла. Хуҫалӑхсенче рапс, сарӑ пӑрӑҫ та акма пуҫланӑ. Хальлӗхе 4 пин ҫурӑ ытла гектар ҫинче пӗр ҫул ӳсекен курӑк вӑй илет. Унӑн лаптӑкӗ малалла та пысӑкланӗ. Республикӑри сакӑр районта уҫӑ вырӑнта пахча ҫимӗҫ лартма пуҫӑннӑ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра ку ӗҫе 155 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Патӑрьел тата Шӑмӑршӑ районӗсенче 301 гектар ҫинче сахӑр кӑшманӗ акнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Никитко, Юрий Марков. Ҫамрӑксем хӑйсене шкул, студент саккинчен суйлав тытӑмӗнче тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Политика яланах пурне те калаҫтарать, ҫав вӑхӑтрах илӗртет те. Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейра ӑс пухакансем те суйлав тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхпе, тӗрлӗ комисси, сӑнавҫӑсен, волонтерсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ ҫамрӑксене ҫак кунсенче хӑйсем патӗнче йышӑнчӗ. Ҫамрӑк суйлавҫӑ кунӗ тӗлне ирттернӗ тӗлпулӑва. Ҫамрӑксем суйлав вӑхӑтӗнче усӑ куракан технологисемпе паллашрӗҫ. Уйрӑмах вӗсене суйлав бюллетенӗсене электронлӑ майпа тӳрех шутлакан КАИП аппарат ӗҫӗ-хӗлӗ килӗшнӗ. Ӑна улталама пулать-ши? Тата вӑл кашни бюллетене шута илет-и, йӑлтах яш-кӗрӗм тӗрӗслесе пӑхма пултарчӗ. Паллах, республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ тӑтӑшах ҫавнашкал тӗлпулусем ирттерме хирӗҫ мар. Ачасене пӗчӗкренех тӑван ҫӗршыв, регион пуласлӑхӗ ҫинчен шухӑшлама хӑнӑхтарасшӑн. Вӗсен яваплӑх туйӑмӗ пулмалла. Суйлавра кашни ҫын хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫламалла, шӑпах ҫак туйӑмсене хӑнӑхтарасшӑн эпир, теҫҫӗ республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем. Яш-кӗрӗм те шкул пурнӑҫӗнче кӗҫӗн, вӑтам, аслӑ ушкӑнсем ҫине пайланса вырӑнти хӑйтытӑмлӑх йӗркипе ӗҫлени ҫинчен каласа пачӗҫ. Лицейра хӑйӗн президенчӗ пур, агитаципе, бюллетеньсемпе ӗҫлекен комисси пайташӗсене те суйланӑ. Ҫапах та эпир ку тӗлпулура чылай ҫӗнӗлӗх пӗлтӗмӗр. Тӗлпулу питӗ усӑллӑ иртрӗ, терӗҫ ачасем. Чӑваш Енре тӑван ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ 2000 ытларах ача пурӑнать. Хальлӗхе республикӑри 1700 ытла ҫемьере усрава илнӗ пепке ӳсет. Хӳтлӗхсӗр юлнӑ ачасене ҫемье ӑшшине паракансем Шупашкарта Амазони паркра иртекен ятарлӑ форума кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш хут пухӑнчӗҫ. Республика шайӗнчи ҫемье ӑшши конкурс ҫӗнтерӳҫисемпе эпир канмалли кунсенче паллашрӑмӑр. Пурте хамӑр ачасем. Пирӗн туслӑ ҫемьере юттисем ҫук, теҫҫӗ Владимирпа Алевтина Ерылкинсем. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Серенкасси ялӗнче пурӑнакан туслӑ ҫемье хуть те мӗнле ӗҫе пуҫӑнсан та тӗплӗ те тирпейлӗ тума тӑрӑшать. Ҫемье ҫавӑрсанах ҫамрӑк мӑшӑр вун-вун ҫултан нумай ачаллӑ пулса тӑрасса шутламан та иккен. Амӑшӗ фельдшер, ашшӗ водитель ӗҫне юратнине кура ачисем те яла туртӑнаҫҫӗ. Халӗ вӗсен ывӑлӗсем механика вӗренеҫҫӗ. Ман хамӑн икӗ ача родной, а приемныйсем пиллӗк. Пӗри уже ҫитӗнсе тухрӗ, вӑл ӗҫлет. Иккӗшӗ вӗренеҫ ядрин техникумӗнче. Ачасене вӗрентен те вӗрентсе кӑлармалла, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратмалла, ӗҫлеме вӗрентмелле. Усрава илнӗ ачасене тӗрӗс ҫулпа утма хӑнӑхтарнӑшӑн, хӑйсен хӳттине илнӗшӗн вӗсене республика Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе тата сехечӗпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех Вӑрнар районӗнчи Анатолийпе Екатерина Кузьминсем, Шупашкарти Александрпа Татьяна Львовсем, Йӗпреҫ районӗнчи Николайпа Светлана Вяцковсем, Патӑрьел районӗнчи Анатолийпе Каролина Уткинсем ҫак чыса тивӗҫрӗҫ. Вӗсем пурнӑҫлакан сӑваплӑ та ырӑ ӗҫ ыттисемшӗн тӗслӗх. Ҫемьесенче ача пӗрре кӑна мар, икӗ, виҫӗ ача илекен ҫемьесем те пур. Ҫак енпе ӗҫлесси те вӑл чӑнах та кирлӗ шайра тесе каласшӑн эпӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикине илсессӗн ӗнтӗ вӑл ашшӗ-амӑшӗсӗр юлакан ачасен шучӗ чӑнах та пур. Ҫав вӑхӑтрах учрежденисенче пурӑнакан ачасен шучӗ нумай мар. Пирӗн ҫемьесем ачасене хӑйсем патне илсе ӑшӑ парса, юрату парса вӗсене пӑхса ӳстереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ҫемьесене эпир тав сӑмахӗ калатпӑр, вӗсен умӗнче пуҫ таятпӑр. Мӗншӗн тесен хӑйсен юратӑвне парса, хӑйсен тӑван ачисене пӑхса ӳстернӗ, пӑхса ӳстерсе вӗсене ҫын тӑвассишӗн нумай ӗҫлеҫҫӗ. 2014 ҫултанпа республикӑра «Ҫемье ӑшши» конкурс иртет. Хальхинче ӳнер пултарулӑхӗ номинацире Канашри Аркадьевсене, ылтӑн алӑллӑ ӑстасем тесе Комсомольски районӗнчи Евграфовсене, хӑйсемпе паллаштарассипе Патӑрьел районӗнчи Усалуковсене, килти Эрмитаж номинацире Улатӑрти Глуховсене палӑртрӗҫ. Вӗт шӑрҫапа арҫын ачасем те тӗрлеме пӗлеҫҫӗ, пирӗн тӗпренчӗксем нимӗнле ӗҫрен те хӑрамаҫҫӗ, тет кил хуҫи мӑшӑрӗ Надежда Евграфова. 2012-мӗш ҫулта хӑйсен ҫемье йышне пысӑклатма шухӑшласан хӑйсен ашшӗ-амӑшне Виссарионпа Роза Григорьевсене ырӑ сӑмах каласа хавхалантарнӑшӑн халӗ те тав тӑваҫҫӗ. Дмитрий, Андрей, икӗ Валерия, Владимир, Яна, Матвей Кӗҫӗн Ҫӗрпӳелӗнчи пысӑк хуҫалӑх тытаҫҫӗ. Тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗк ӗрчетеҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Хӗллехи лӑпкӑ каҫсенче вара алла тӗрлӗ хатӗр тытса ҫыхма, тӗрлеме, ӳкерме пикенеҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере ҫичӗ ача, икӗ мӑнук пирӗн. Пӗтӗм ӗҫе пӗрле тума тӑрӑшатпӑр, туслӑ пурӑнатпӑр. Ал ӗҫӗсене те, пахча ӗҫсене те пурне те пӗрле тума тӑрӑшатпӑр. Икӗ ывӑлӗ пирӗн малтан аслисем. Вӗсем хыҫҫӑн кая юлса ҫуратрӑмӑр эпир Янӑна, хӗрачана. Вӑл пирӗн ӑна валли юлташ пултӑр тесе эпир ачасем илме шутларӑмӑр. Усрава илнӗ ачасен ҫемйисемпе ӗҫлекенсен конкурсӗнче ҫӗнтерни Татьяна Масленниковашӑн кӗтменлӗх пулчӗ. Вӑл Вӑрмар районӗнчи 58 ҫемьери 80 ачашӑн, Канаш хулинчи 98 ҫемьери 100 ытла пепкешӗн яваплӑ. Республика шайӗнчи конкурса хутшӑнма вӑйӑ хатӗрленӗ. Педагог-психолог пулнӑ май хутшӑнусенче кашнин мӗнле яваплӑх пулнине палӑртса пама тӑрӑшнӑ вӑл. Кулленхи пурнӑҫра та ҫак меслетпе усӑ курать. Самый малтанах эпӗ интернатра ӗҫлерӗм, Канаш интернатӗнче психологом. Мана яланах интереснӑччӗ ҫак ачасем интернат хыҫҫӑн мӗнле ҫемье ҫавӑраҫҫӗ-ши, мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ши тесе. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсене каникула ӑсататтӑмӑрччӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫемьесемпе ӗҫлеме хапӑл турӑм. Мана питӗ килӗшет хамӑн ӗҫ. Ҫемьесене питӗ юрататӑп. Шупашкарти Мускав районӗнчи опека тата попечительлӗх енӗпе чи лайӑх ӗҫлекен орган тесе палӑртрӗҫ конкурса пӗтӗмлетнӗ май. Чыслав хыҫҫӑн форума хутшӑннӑ ҫемьесене тӳлевсӗр батутпа ярӑнтарчӗҫ, мороженӑйпа суйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Чӑваш Республикин кунӗн хӑйӗн лозунг «Ентешлӗх хӑват вӑл, пӗрле ниме хӑват чӗнӳсен тӑсӑмӗ». Чӑваш Республикин кунӗ Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртет. Унсӑр пуҫне ҫулсерен Чӑваш Енри пӗр районта пысӑк ҫак уява паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал вӑл Куславкка районӗнче пулмалла. Ентешлӗх хӑват тесе ҫырнӑ логотипа республикӑри патшалӑх ялавӗн тӗсӗсемпе усӑ курса хатӗрленӗ. Ӑна пурнӑҫланаканӗсем Чӑваш Енри вӗрентӳ институчӗ, республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ, дизайн бюровӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтнине пула чылайӑшӗ уҫӑ сывлӑшра вӑхӑт ытларах ирттерме тӑрӑшать. Ҫавна май республикӑра велосипед, самокат вӑрлакансен йышӗ ӳснӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсенчен 17 велосипед ҫухалнине ҫирӗплетнӗ. Кукӑр алӑллисене мӗнле явап кӗтет? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ тата Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗсенче ҫул ҫӳрев хатӗрӗсене вӑрланӑ тӗслӗхсен шучӗ пысӑк. Ҫак кунсенче Болгарстрой урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӳрех икӗ велосипед ҫухалнине палӑртнӑ. Вӗсене хуҫисем ятарлӑ ҫӑрасемпе ҫирӗплетмен пулнӑ. Кукӑр алӑллисем велосипедсене ҫӗрлехи шӑплӑхра илсе тухнӑ. Тӗттӗм пулнӑ пулсан та кӗҫҫе питлӗскерсене видеосӑнав хатӗрӗ ҫав-ҫавах ҫирӗплетнӗ. Велосипед вӑрлакансем 16-17 ҫулхи ҫамрӑксем пулнӑ. Вӗсем тимӗр урхамахсемпе ярӑннӑ хыҫҫӑн транспорт хатӗрӗсене интернет уҫлӑхӗнче сутлӑха та кӑларма ӗлкӗрнӗ. Полици ӗҫченӗсем велосипед, самокат тата ача коляскисен хуҫисене ҫак хатӗрсене нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсенче е тамбурӗсенче хӑварнӑ чухне ятарлӑ питӗрекен хатӗрсемпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Ҫак вырӑнсенче видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ пулсан тата лайӑх. Транспорт хатӗрӗсем ҫухалнине сиссен тӳрех полици уйрӑмне шӑнкӑравлӑр. Ҫакӑ преступление ҫийӗнчех уҫса пама пулӑшӗ. Ҫӗрпӳри Ҫутӗҫ урамӗнчи пӗр ҫуртра та 19 пин тӑракан велосипеда вӑрланине ҫирӗплетнӗ. Айӑпа кӗнӗ ҫынна видеосӑнав хатӗрӗсем пулӑшнипе шыраса тупнӑ. Велосипед, самокат тата ҫул ҫӳревӗн ытти хатӗрӗсене вӑрлакансене шута илсе уголовлӑ ӗҫсем пуҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Вулатпӑр тата вылятпӑр. Сӑмах кӗвви усӑ курса хайлава илемлӗ вуласси пирки пырать. Республика шайӗнчи конкурс кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Ӑна вырӑс драма театрӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Она как скрипка на моем плече, И очень сложен смысл ее гармонии, Но внятен всем и каждого томит, И для нее Никто не посторонний. Софья Толстова илеме сӗрме купӑспа танлаштарать. Тӗп шухӑшне ӑнланма ансат мар пулин те вӑл кашни ҫын чунне савӑнтарать, хӑйӗн патне туртать. Давид Самойловӑн пултарулӑхӗ мана питӗ килӗшет. Ҫак конкурса та эпӗ унӑн «Красота» сӑввипе хутшӑнатӑп. Вӑл ман чуна тыткӑнлать. Илем пирӗнпе юнашар. Ӑна курма кана пӗлмелле. Софийӑпа Настя иккӗшӗ пӗрле сцена ҫинче пӗрремӗш хут. Ҫапах та пӗр-пӗрне пикесем аван ӑнланаҫҫӗ. Малалла та пӗрле ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Давид Самойловӑн сӑввине выляма ҫӑмӑл. Унӑн сӑмахӗсем кӗвӗ ҫине выртса пыраҫҫӗ. Анчах кирек мӗнле сӑвва вулама тата выляма пулмасть. Ҫавӑнпа сӑвӑран нумай килет. Хӗрсем сцена ҫине сӑвӑпа тухрӗҫ пулсан Дмитрий Трофимов калавпа тыткӑнларӗ. Вӑл Виктор Астафьевӑн вырӑс пахчине халалланӑ хайлавне вуларӗ. Вырӑс халӑхшӑн, вырӑс халӑхшӑн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗшӗн пахча яланах питӗ пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Ют ҫӗрте те, вырӑнта та, салтак чухне те, вӑрҫӑ чухне те вӑл яланах ҫынна тӑрантарнӑ, йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑ, килти ҫемье пирки аса илтерме пулӑштарнӑ. Уйрӑмах ҫӗрулмие мухтать автор. Унпа темле апат-ҫимӗҫ те пӗҫерме пулать. Вулатпӑр тата вылятпӑр конкурс виҫӗ номинаципе иртрӗ. Вырӑс тата совет классики, чӑваш композиторӗсемпе писательсен, поэтсен хайлавӗсем. Ах, ҫак ырӑ ҫуркунне тӗлӗнтерет ҫынсене. Пулать вӑл ҫулта пӗрре, килӗшет пире. Кашни номинацинче ҫӗнтерӳҫӗсемпе лауреатсене палӑртрӗҫ. Малашне конкурса кашни ҫултах ирттерме палӑртаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.